Ávöxtur sannleikans. Orð Guðs í hjarta manns. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. 24. Ávöxtur sannleikans. Hjartalandið, taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðum jarðvegi, sáðu fræjum sannleikans og berðu ávöxt með því að rækta sannleikan. Endurheimta land, finndu ósannleikan sem Biblían segir að þú eigir að henda eða ekki gera, taktu hann úr hjarta þínu og gerðu hann frjóan jarðveg. Að gróðursetja fræ sannleikans. Finndu sannleikan sem Biblían segir að varðveita og gróðursettu fræ sannleikans í hjartareitin úr frjósömum jarðvegi, ræktaðu hann og berðu ávöxt sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Ávöxtur sannleikans. Verkefni. 1. Verkefni, henda því. 2. Verkefni, ekki það. 3. Verkefni, haltu því. 4. Verkefni, gerðu það. Verkefni, ekki gera það. Taktu ósannleikan úr hjarta þínu og gerðu það að góðri mold. Lifandi vegurinn. Opinberunarbókin 4:3. Hebreabréfið 10:20. Matteus 4 á móti 7. Jesús svaraði honum, aftur er ritað, ekki skalt þú freista drottins, Guðs þíns. Matteus 21 mínútur yfir 5. Þér hafið heyrt að sagt var við forveðurna, þú skalt ekki morð fremja. Sá sem morð fremur skal svara til saka fyrir dómi. Matteus 34 mínútur yfir 5. En ég segi yður að þér eigið alls ekki að sverja, hvorki við himinin, því hann er hásæti Guðs. Matteus 35 mínútur yfir 5. Né við jörðina, því hún er skörfóta hans, né við Jerúsalem, því hún er borg hins mikla konungs. Matteus 39 mínútur yfir 5. En ég segi yður, rísið ekki gegn þeim, sem gerir yður mein. Nei, slái einhver þig á hægri kinn, þá bjóð honum einnig hina. Matteus 42 mínútur yfir 5. Gef þeim, sem biður þig, og snú ekki bakki við þeim, sem vill fá lán hjá þér. Matteus 6 á móti 2. Þegar þú gefur ölmusu, skaltu ekki láta feita lúður fyrir þér, eins og hræsnari gjöra í samkunduhúsum og á strætum til þess að hljóta lof af mönnum. Sannlega segi ég yður, þeir hafa tekið út laun sín. Matteus 6 á móti 5. Og þegar þér biðjist fyrir, þá verið ekki eins og hræsnararnir. Þeir vilja helst standa og biðjast fyrir í samkundum og á gatnamótum, til þess að menn sjáu þá. Sannlega segi ég yður, þeir hafa tekið út laun sín. Matteus 6 á móti 7. Þegar þér biðjist fyrir, skuluð þér ekki fara með fánýta mælgi að hætti heiðingja. Þeir hyggja að þeir verði bænheyrðir fyrir mælgi sína. Matteus 6 á móti 8. Líkist þeim ekki. Faðir yðar veit hvers þér þurfið, áður en þér biðjið hann. Matteus 16 mínútur yfir 6. Þegar þér fastið, þá verið ekki daprir í bragði, eins og hræsnari. Þeir afmynda andlit sín, svo að engum dyljist, að þeir fasta. Sannlega segi ég yður, þeir hafa tekið út laun sín. Matteus 19 mínútur yfir 6. Safnið yður ekki fjársjóðum á jörðu, þar sem mölur og rið eyðir og þjófar brjótast inn og stela. Matteus 25 mínútur yfir 6. Því segi ég yður, verið ekki áhyggjufullir líf yðar, hvað þér eigið að eta eða drekka, né heldur líkama yðar, hverju þér eigið að klæðast.
lífið ekki meira en fæðan og líkaminn meira en klæðin. Matteus 31 mínútur yfir 6. Segið því ekki áhyggjufullir, hvað eigum vér að eta? Hvað eigum vér að drekka? Hverju eigum vér að klæðast? Matteus 34 mínútur yfir 6. Hafið því ekki áhyggjur af morgundeginum. Morgundagurinn mun hafa sínar áhyggjur. Hverjum degi nægir sín þjáning. Matteus 7:1. Dæmið ekki, svo að þér verðið ekki dæmdir. Matteus 7:6. Gefið ekki hundum það sem heilagt og kastið eigi perlum yðar fyrir svín. Þau mundu tróða þær undir fótum og þeir snúa sér við og rífa yður í sig. Matteus 19 mínútur yfir 10. En þá menn draga yður fyrir rétt, skuluð þér ekki hafa áhyggjur af því, hvernig eða hvað þér eigið að tala. Yður verður gefið á sömu stundu, hvað segja skal. Matteus 26 mínútur yfir 10. Óttist þá því eigi, ekkert hulið, sem eigi verður opinbert, né leynt, eigi verður kunnugt. Matteus 28 mínútur yfir 10. Hræðist ekki þá, sem líkamann deyða, en fá ekki deytt sálina. Hræðist heldur þann, sem megnar að tortíma bæði sálu og líkama í helvíti. Matteus 10 mínútur yfir 6. Varist að forsmá nokkurn þessara smælingja. Ég segi yður að englar þeirra á himnum sjá jafnan auglit míns himneska föður. Matteus 14 mínútur yfir 7. En Jesús sagði, leyfið börnunum að koma til mín, varnið þeim eigi, því að slíkra himnaríki. Matteus 18 mínútur yfir 7. Hann spurði, hver? Jesús sagði, þú skalt ekki morð fremja, þú skalt ekki drýja hór, þú skalt ekki stela, þú skalt ekki bera ljúgvitni. Matteus 23:3. Því skuluð þér gjöra og halda allt, sem þeir segja yður, en eftir breytni þeirra skuluð þér ekki fara, því þeir breyta ekki sem þeir bjóða. Matteus 23:8. En þér skuluð ekki láta kalla yður meistara, því einn yðar meistari og þér allir bræður. Matteus 23:9. Þér skuluð ekki kalla neinn föður yðar á jörðu, því einn faðir yðar, sá sem á himnum. Matteus 10 mínútur yfir 11. Þér skuluð ekki heldur láta kalla yður leiðtoga, því einn leiðtogi yðar, Kristur. Matteus 23 mínútur yfir 11. Vei yður, fræðimenn og farísear, hræsnarar. Þér gjaldið 10 af myntu, anís og kúmeni, en hirðið ekki það, sem mikilvægast í lögmálinu, réttlæti, miskunn og trúfesti. Þetta ber að gjöra og heitt eigi ógjört að láta. Matteus 23 mínútur yfir 12. Ef einhver segir þá við yður, hér Kristur, eða þar, þá trúið því ekki. Markús 39 mínútur yfir 9. Jesús sagði, varnið honum þess ekki, því að enginn sá, að hann gjöri kraftaverk í mínu nafni og geti þegar á eftir talað illa mig. Markús 19 mínútur yfir 10. Þú kannt boðorðin, þú skalt ekki morð fremja, þú skalt ekki drýja hór, þú skalt ekki stela, þú skalt ekki bera ljúgvitni, þú skalt ekki pretta, heiðra föður þinn og móður. Lúkas 29 mínútur yfir 6. Slái þig einhver á kinnina, skaltu og bjóða hinna,
og taki einhver yfirhöfn þína, skaltu ekki varna honum að taka kyrtilinn líka. Lúkas 6:30. Gef þú hverjum sem biður þig, og þann sem tekur þitt frá þér, skaltu eigi krefja. Lúkas 35:05. Þér skuluð ekki kalla neinn föður yðar á jörðu, því einn er faðir yðar, sá sem er á himnum. Lúkas 37:06. Dæmið ekki, og þér munuð eigi dæmdir verða. Sakfellið eigi, og þér munuð eigi sakfelldir verða. Sýknið, og þér munuð sýknaðir verða. Lúkas 10:10. En Jesús sagði við hann, varnið þess ekki. Sá sem er ekki á móti yður, er með yður. Lúkas 20:10. Gleðjist samt ekki af því að andarnir eru yður undirgefnir, gleðjist öllu heldur af hinnu, að nöfn yðar eru skráð í himnunum. Lúkas 11:12. Og þegar þeir leiða yður fyrir samkundur, höfðingja og yfirvöld, hafið þá ekki áhyggjur af því, hvernig eða með hverju þér eigið að verja yður eða hvað þér eigið að segja. Lúkas 29:12. Hafið ekki hugan við hvað þér eigið að eta og hvað að drekka, og kvíðið engu. Lúkas 32:12. Vertu ekki hrædd, litla hjörð, því að föður yðar hefur þóknast að gefa yður ríkið. Lúkas 14:8. Þegar einhver býður þér til brúðkaups, þá set þig ekki í hefðarsæti. Svo getur farið að manni þér fremri að virðingu sé boðið. Lúkas 21:8. Hann svaraði, varist að láta leiða yður í villu. Margir munu koma í mínu nafni og segja, það er ég, og tíminn er í nánd. Fylgið þeim ekki. Jóhannes 16:2. Og við dúfnasalana sagði hann, burt með þetta héðan. Gjörið ekki hús föður míns að sölubúð. Jóhannes 14:5. Nokkru síðar hitti Jesús hann í helgidóminum og sagði við hann, nú ert þú orðinn heill. Syndga ekki framar, svo að eigi hendi þig annað vera. Jóhannes 27:6. Aflið yður eigi þeirrar fæðu, sem eyðist, heldur þeirrar fæðu, sem varir til eilífslífs og mannsonurinn mun gefa yður. Því á hann hefur faðirinn, Guð sjálfur, sett innsigli sitt. Jóhannes 40:3. Jesús svaraði þeim, verið ekki með kurr yðar á meðal. Yohanes pukul 7:24. Dæmið ekki eftir útliti, dæmið réttlátan dóm. Jóhannes 11:8. En hún sagði, enginn, Herra. Jesús mælti, ég sakfelli þig ekki heldur. Far þú, syndga ekki framar. Jóhannes 14:1. Hjarta yðar skelfist ekki, trúið á Guð og trúið á mig. Jóhannes 27:2. Frið læt ég yður eftir, minn frið gef ég yður. Ekki gef ég yður eins og heimurinn gefur. Hjarta yðar skelfist ekki né hræðist.